Ay, nako. Gusto'y nga kuti tao. Ito kay. Kamutan. Kay nagapan. Nagapuak palingkay. Sige man, ay apo. Makaparurod dagiti lislidi di napanak nga hardware. Tay. Bigbigat nga murmuriyot ka. Okay. Mangantanay muna ako nga nanganta. Di ka Sige. Relax ang lagbasay. Tatawagan ka, di ka masungong ng anak. Nabatik pa kiti datay cellphone ko dita ka apurak dataya. Dati apang ko ginatan jay hardware. Ay naku baka namong experience ko tatanga bigat. Big bigat nga pinag-high blood na jay lislidi. Di jay hardware nga napanak. Lislidi. Basta jay sales winno niya lislidi jay napanak nga hardware. Ay apaw bakit napanak gumatang ti Viagra jay hardware. Ay apaw pinagkaiblad nak datay lislidi di jay di ko nak Madam Lislidi ilakwan na man ti Viagra kasapulak jay kulungan ti manok ko. Viagra Viagra na pang ka di hardware? Kijay mga talaga ti pagkatangan ti Viagra. Hardware. Kijay nga talaga ti pagkatangan. Datay mo lislidi. Ay apaw, di nan sapay memorize mo ti tagilako da. Ay papilit ng awan. Makikita di stantay. Di inganat tao, malasing ka. Nagadaw ti Viagra di stanti da. Di ko nag-adyan ay Miss Lislidi. Di Viagra. Kunak ilakwan na man ta kasapulak jay kulungan ti manugaw kunak nata ipapilit na ngawang kano ti Viagra kaya kita at distant ti nga nakadadaw bakay ay kaamo mo ang ipapilit nga ti Viagra magatang ti hardware amman ti Viagra dadyan ti pharmacy ti pagkatangan kasi ano kumabakay nga magatang iti Viagra jay parmasya magamgamit ti kwati balbalay. Ipapili iyo kay dahil kita nga nakatato din istantida bakit ay apaw awan dagito nga lislidi nga talaga nga di dapat nga imemorya dagiti tagilako da ipapilit talaga ti Viagra dyan ti parmasay makapahay blood nga bigbigat so nga di kwa ipapilit na nga awan ay saka unti simbrag ti sakti na panangala ato na kita kasapulak kami dito Viagra para di ruangan ti kulungan Viagra? Viagra kasano nga naging Viagra data? Di ba gamitin ti ruangan? Viagra hanya Viagra data lakay Bisagra Bisagra data sumulang angat Bisagra ya tawag na tao Bisagra Viagra na ipapilit na ay naapaw kasapula kami nataw para jay tartarum na nga kulungan ti manukaw jay ruangan na okay kita Bisagra karod data Bisagra Bisagra ya ay naapaw yung maka-high blood na lata jay lislidi di dyan di na pa yung muti tagila ko da